Premie Minis, li vini, vinn dir ou koumsa, ena bann rezon ki fer sa katastrof la inn arive. Alor, enn rezon, seki mo'nn konpran, li'nn dir ou, li'nn ekout bann exper. Alor, li, li bizin ekout seki exper dir, li enn Premie Minis, li roul pei, me li pa pran desizion, li. Desizion pran par bann exper ki'nn donn li sertin konsey e apre li, li'nn fer seki exper dir. Deziem zafer ki mo trouve, li pe blam move tan. Alor, si ena de responsab, dapre Premie Minis Lil Moris, an term seki'nn arive la, amwin ki lezot kamarad inn tann lezot zafer, mwa, mo'nn tann zis exper inn dir nou fer sa, nou'nn fer seki exper inn dir, e apre, move tan. Sa so de explikasion. Zot tann kiksoz dot, ena lezot rezon ki'nn done ki fer nou kot nou ete zordi la? Dan enn premie tan, ti dir nou pena expertiz ek ekipman ki bizin. Me ou kone, sa Premie Minis la, manier kan mo tann li koze, li koumadir li'nn vinn enn exper dan ekout exper. Me mo kapav dir ou enn zafer, mo anvi kone, me ki bann exper li pe ekoute? Parski ziska ler li pa'nn dir ou li. Li'nn dir ou ki exper li pe ekoute? Kouma sa ki li fek explike la? Sa lekip salvage ki'nn amene, bann exper lor zafer salvage, seki ou pe tann li pe koze sa kou la. Ou kone, sa ki li'nn explik li, mo explik li dan enn term pli sinp ki mo kapav, pou ki dimoun konpran li bien. Sa bann boug la, zot vinn Moris, pou ki zot salvage sa bato la avek so konteni. Enn pwin, se tou. Zot pa gagn peye. Seki zot gagne, zot gagn le konteni di bato pou zot. Ti kone sa? Savedir tou sa karbiran, dilwil ki ena ladan la, sa vinn pou zot sa. Samem zot travay zot. Salvage company, li vinn salvage. Setadir li vinn salvage bato, li pou ponp dilwil la, li pran li pou li, li pran bato la, li ris li ale, apre sipa bato koule, sipa kot pou al koule ki pou fer. Me li pran konteni di bato pou li, konpran bien. Alor, mo'nn fer enpe demars, enn kamarad inn avoy enn dokiman. Mo'nn resi gagn sa dokiman la. Sa dokiman la, se kontra ki'nn signe ant sa salvage company la, li apel Smith Salvage Pte Limited, avek ankor enn konpagni ar li, The Nippon Salvage Company Limited, co-salvors. De konpagni ansam fer salvage, avek propriyeter bato. Alor, kontra signe ant propriyeter bato, navir la, avek sa konpagni salvage la. Mo kapav dir ou nom bann dimoun la tou, hein. Alor, de dimoun ki'nn sign sa, boug la apel Yosaki Misbi, Executive Managing Director, Nippon Salvage Company Limited. Sa se konpagni salvage, exper ki Pravind Jugnauth pe koze. E li sign kontra avek propriyeter navir, enn boug apel Osamu Okaichi, General Manager, konpagni la apel Okiyo Maritime Corp. Li propriyeter navir. Alor, bato, sa bato la, li apartenir a Okiyo Maritime Corp, ki enn konpagni asosie avek enn lot konpagni ki apel Nagasaki Shipping Company Limited, e li opere par enn konpagni ki apel Mitsui OSK Lines. Dan sa dokiman ki ou'nn trouve la, mo fek dir ou la la, ena enn zafer ki extrememan inportan. Se pa gouvernman ki'nn retenir leservis? Se pa gouvernman, Pravind Jugnauth inn ekout exper ki li pa peye li. Exper, lot dimoun peye. E li pe res dir ou exper, exper, exper. Me ki exper inn ekoute? Salvage team? Be ala li la. Dan sa dokiman la, li dir ou no cure, no pay. Ou kone ki vedir no cure, no pay? Savedir li, li vini, li pena pou pey li nanye sa, salvage team la. Pena pou pey li nanye. Li rant dan enn kontra, sa mem kontra ki mo pe montre ou la, ek tou so bann kloz ladan, avek propriyeter bato, ki komkwa li pou vini, li pou tir bato la, li pou ponp dilwil la, li pou pran li pou li, li pou ale. Aster mo pe poz mwa lakestion. 12 zour gouvernman pa'nn fer nanye. Me ki zot fer? Zot met laresponsabilite lor propriyeter bato, li'nn dir ki li pe pran enn lekip salvage team, exper, propriyeter bato pe avoy isi, e apre zot kas zot poz. Ala ki fer 12 zour, ou pa trouv okenn remorker inn vini, gouvernman franse, La Réunion, pa finn ena nanye dan 12 zour, an term led. Diego Garcia lao, nou kone Lamerik ena Seven Fleet baze laba, pa finn ena okenn led. Agalega, pa kone ki linn fer, kisannla linn done, li pa'nn done, me ena bato, navir militer laba osi, pa finn gagn okenn led. Me 12 zour, ou pa'nn gagn okenn led, parski dapre sa dokiman la, li paret ki kontra ki'nn signe, se ant salvage team ek propriyeter bato. Alor, propriyeter bato inn angaz enn bann dimoun pou vini, pou vinn tir so bato, remork so bato, pran so dilwil, e samem zot gagn peye ar sa. No cure, no pay. Dan dokiman inn ekrir nwar sir blan. Me kot langazman gouvernman Moris la? Kot langazman, tou sa explikasion bidon ki nou'nn tande depi tou sa zour la la? Konferans de pres, pa pe les zournalis rantre, lot, lot. Me ki gouvernman inn fer? Zot inn dir ou tou sou kontrol. Parski salvage expert inn avoye par propriyeter bato pou tir so bato, pou pran dilwil pou ale. Akoz sa, dir ou tou sou kontrol pandan sa bann premie zour la. Inn dir ou pena risk minim. Fode inn ariv sa zour la, le 6 out, kot aster, kan sa dilwil la inn koumans fane, lerla ki ou trouv tou kalite zafer pe deboule. Ou trouv, mo krwar, zot pe dir fake Twitter account, pe solisit Prezidan Macron so led. Me Prezidan Macron pe reponn lor fake Twitter account, pa mwa ki dir fake, hein, Ken Orion vinn dir dan Radio Plus sa. Me mo pa tro konpran. Enn fake Twitter account ki'nn resi solisit led di Prezidan Macron pou vinn ed nou pei, e li'nn reponn pozitif tou. Ena dimoun, zanfan, dir mwa, be, met sa fake profile la, enn Premie Minis pei. Fer fake profile, roul pei, parski seki ou Premie Minis la, li, li pa'nn resi fer sa dan tou sa zour la, lor 14em zour inn arive la. Me ki kalite anbete pe anbet tou dimoun la? Ki kantite anbete pe anbet tou dimoun la? Mo'nn tann Bruno koze. Mo'nn inpresione, hein, par le travay ki Bruno inn fer an term explik sa. Tap enn gran lame pou li. E sa kestion ki li'nn poze lor Stanford Hawke, ek so rol ki li'nn amene, sa zafer pe tourn tourne, hein, toutotour sa kot bato la inn kraze, ki so rol ki pe fer, pe rod rol, bato rod rol, sannla la. Me selman, enn Premie Minis, li, mo'nn ekout li koze, li dir ou get sa, bato kapav vini, li apel sa, mo tann Ramanou dir li sa, innocent passage. Hein, pasaz la inosan. Korek? Bato la inn koste, li kapav koste konbien li anvi, Coast Guard pe apel li, enn kou, de kou, trwa kou. Depi le 23, bato la inn rant dan nou delo teritoryal la, hein, inn ariv ziska le 25, li vinn kraze la. Alor, bato, Coast Guard ti pe apel li, mo'nn ekout li bien yer. E kan mo ekout li bien, mo pou dir ou enn zafer. Ariv enn ler, li dir kouma, nou ti pe dir zot, nou pe dir zot pou al kraze, zot pa pe ekoute. Apre li dir zot pa reponn, be kouyon, si li pa'nn pran call la, kot li pou tande to pe dir li bato pou al kraze? Li pa'nn reponn. Non, enn Premie Minis enn pei, ave dir, mo pe dir mwa, mo pe dir, mo pe vini, Coast Guard pe dir, selman li pa'nn pran call la, li pa'nn reponn. Sa enn. Apre, mo tann li pe koz ankor, li pe dir ou kouma, ou kone, be, li pa'nn avoy elikopter, parski lamer move. Elikopter al dan lamer, ha? Non, fran tou. Al ekoute. Li dir ou bato sort Port Louis, lamer move, selman elikopter si pa'nn kapav ale, parski kifer? Lamer move. Wi. Aster, li dir ou le Dornier pa kapav sorti, parski bann misie la, bann pilot Dornier, zot pa resort zot kostim, kravat, tousala, ki kouma zot atann, ki kouma dir enn call emergency. Apre, li donn nou lexanp enn loto, li dir, wi, enn loto mem, mo dir ou. Enn loto mem, ou bizin marse, ouver laport, met lakle dan kontak, alim kontak, lerla ki loto la kapav demare. Be aster, mazinn ou enn avion, le Dornier. Non, dan tousala, nou pe badine, me mo dir zot enn zafer. Sa boug la ansarz sekirite nasional sa pei la. Mo pa kone kifer Fawzi pe dir dimann Modou so demision, ouswa Ramano, oubien ninport ki ete. Me se Pravind Jugnauth ki bizin lev pake ale la. Se li ki bizin lev pake ale. Parski li'nn fayir, li'nn fayir pou protez nou pei, li'nn fayir pou protez nou lanvironnman, li'nn fayir pou protez Mahebourg avek tou sa rezion ki zordi pe al soufer la. Kone bato la, Bruno kapav konfirme, mo krwar bato la ti lor 11 ne li ti pe fer kan li tap ar resif, non? Bruno bor la mem la. 11 ne. Li rant 11 ne, apre li ralanti. Me enn sans ena resif. Si li ti pas dan lapas, kot sa madam Site Laso la, li ti pou retourn, li ti pou rant dan ou lakaz. Sa vites li pe ale la, li ti pou rant direk dan ou lakaz. E ou Premie Minis dir ou, li dan enn inosan pase, li gagn drwa pase la, li. Aster mo koz de zafer serye ar zot vit, vit, avan ki mo pas Adrien. Me tou problem ladrog dan sa pei la, ki vinn par bato. Me si nou delo teritorial pa proteze, si enn bato kapav vinn otan pre ki sa ar resif, e zot pe dir ou li gagn drwa pase, me konbien bato inn bizin pase, inn vinn pre avan, pa'nn tap ar resif, inn resi ale, inn zet ladrog, tou inn ale? Konbien? Poz lakestion si se sa latitid d'enn Premie Minis, an term kouma li zer sekirite pei, li dir ou konba kont ladrog, li dir ou, me la, li vinn tro fasil, la, nou pe konprann zafer la. Radar, Coast Guard, elikopter pa sorti parski lamer move. Lot kote laba, bato, Dornier pa kapav dekole parski boug la pa ti la, pa ti ankor met kostim kravat. Non, me sa boug la, ou kone ki nou pe badine, nou pe joke anmemtan, nou pe riye, nou pe koze, me konpran lagravite de lasitiasion. Ou ena enn boug ki pe roul ou pei la, mo'nn ekout li koze lor BBC, inn fer nou gagn laont. Laont! Enn mepri pou bann zournalis, ke se swa o nivo lokal, pa les L'Express, Top FM vinn poz kestion. La, mo tann Alkiz Ramdin, li poz enn kestion apre sa zafer BBC la, li vinn dir ou koumsa, be BBC la, kiete sa? So what? BBC la, so what? Gramatin, lalang long, li pe rod interview ar BBC. Li fane, sipa ki kalite, li pe koz Covid, kan pe poz li kestion bato. Apre tanto BBC, so what? Non, serye. Hein? Koneksion koupe, mo pe dir ou. Mo pa kone ki'nn koupe ar li ankor, me sa inn koupe koneksion. Me konpran bien, sa boug la pe roul pei. Alor, zot tou zot devwar. Nou kapav al ede, nou kapav, e bizin fer seki sa ki li'nn dir, mo totalman dakor ar li lor kote konpansasion la, e se enn zafer ki pou, biensir, soufrans boukou dimoun pou et aleze par sa, parski si ou pa atann gouvernman vini, vinn fer bann zafer, be sa, inn tar, kouma nou dir, inn tar. Me konpran lagravite de lasitiasion, tan ki ou pe les sa bann boug la laba, zot ankor pou pran bann move desizion devan. Zot ankor pou vinn donn nou bann argiman bidon pou zot bann gabzi ki zot inn fer e pou lekel, pandan dezane e dezane e dezane, tou Morisien pou soufer. Sirtou dan sa parti de lil la, apre seki inn arive. Alor, se pa zis enn kestion de gete kouma kapav fer. Ena boukou dimoun dir mwa, ou kone, be bizin vinn donn enn koudme, bizin trouv solision, pe donn koudme. Nou pe fer seki kapav fer. Tou dimoun pe donn koudme. Me tan ki ou pa fer li lev pake ale, ou ena lerisk ki li pou kontigne parey ek so bann desizion ki li pe fer, e pou met ou dan sa kalite risk la, sa kalite petrin la. Akoz sa, li bizin lev pake ale le pli vit posib. E mo demann zot tou la, ekout mwa bien. Zot tou, zot angaze dan sa seki pe koze la. Se pa zis enn zafer politik ki, kouma dir, pou ale, pou al asiz dan parlman, pou al pran plas sa bann boug la. Parski travay ki ena pou al fer divan, travay la bien difisil, hein. Travay la bien, bien difisil. Parski mem enn nouvo gouvernman vini, apre seki inn arive, an term tou kas pei inn fini, Labank Santral, lot kote, konbien milie dimoun pe perdi travay, plis la seki inn arive dan lesid, konbien lane li pou pran e kouma li afekte enn ti dimoun ki pe rod enn kari pou li kwi, enn dimoun peser, enn dimoun skiper, enn batelie, enn ti biznes dan Mahebourg, tou kote tourism net. Be mazinn bien, ou angaze pou fer li lev pake ale. Se mo responsabilite, se responsabilite Shakeel, se responsabilite Adrien, se responsabilite Fawzi, me se la responsabilite tout un chacun d'entre nous. Parski tan ki li pa lev so pake ale, be li pe menas lavenir nou tou isi. Akoz sa li bizin ale. Mersi boukou.